Cya gisigo kimutuma akunda amahera kiramwakuye, kigomba kwaba nkuko cabaye kiramwakuye kiramwa. Bose ukuvuga ngo ntegerezwa kuzisura kugira ngo mene amatwi abantu. Namba sindiko ndakorera muri competition, sindiko ndakorera kuri baranyica, ariko nakubwiye kuva ubwa mbere umukozi agizwe n'ibikorwa. Musanzwe ico gisigo n'abagenzi babi, abantu baba baguhanura nabi canke abantu bakora inzira mbi. Nkaho urapfise abantu boguhanura ati reka ku kazi uriko urakora ntaco kamaze, ntaco kagira, kandi ubona ko gashoboye kugutwara imbere, ugasanga nariko agutwara mu bintu vy'ibintaza, reka agenda mwishire ku marigara muterame mugire iki. Okay, ariko ikintu wari utegerezwa gukora kugira ngo nawe mu buzima uzobe ikintu, mugabo ugasanga ariko aguteshe ya ntumbero yo kuri kazoza kawe. Kandi igisigo canke satani nta munsi n'umwe yipfuriza ineza umuntu, yipfuriza inabi umuntu kugira ngo ahushe kimwe yarapfise kugira ngo arogote ku Mana. Hello everybody, it's your boy Adronis Promoter. Nkuko mubibona uyu munsi nabazaniye wa musore wanyu bamwita Data Boy. Ya reka tumuramutse kwanza, banza baramutse nk'abakunzi bandaha n'abakunzi b'umuziki ndundi muri rusange, nkuko yarabakumbuye turakuramukije. Nanje ndabaramukije cyane. Ya tugutsa buramutse abakunzi bawe. Nawe Ya MB Data, turakubona inyuma y'indirimbo, reka dutangurire inyuma kugira ngo tuze ibintu bimeze neza. Uraherutse gusohora indirimbo muri kumwe na Mr Joker, indirimbo mwise ngo ndakesera. Sawa, kuki mwayise ndakesera? Kubera ko ari ijambo rikoreshwa swate mu gutangara, swate mu kugerageza ikintu. Ego. Ya abantu bakimara kumva iyo titre y'iyo ndirimbo ntibiyumvira yuko mbega bumvise iryo jambo, kenshi barakumva ndakuryumva abantu barirahiye, abandi bacavuga ngo iryo jambo si ryiza, ntibiyumvira yuko iyo ndirimbo yo birimo ibintu bitameze neza. Bivana naho bakuriye kandi bikavana n'ivyo batahura. Kiramuherega burya barakunze kuvuga ngo nimbare ngumutinda ruti cababaye. Ya MB Data, tukiraho nyene cha tugenda na kapera ya ndakesera kugira ngo abantu tugume twabinjije muri mood nkuko wamubikora bro. What a beautiful baby ndake, we mukobwa uri mwiza ndake, sinipfuza kukubura ndakesera wewe. Ya MB Data, uraje novuga ngo n'inguvu nyinshi muri uno mwaka wa 2021, aho turiko turabona indirimbo zigiye zitandukanye uri kurasohora ku bwinshi bitandukanye nuko wahora mu myaka yahera. Mbega niyihe strategy iri kiratuma usohora indirimbo nyinshi nkuko uri kurabikora ubu? Bo nta strategy irimwe, ahubwo ikigize umukozi n'ibikorwa, kuko niho buri umukozi udakora. Ego. MB Data, nikihe kintu catumye wumva yuko woronka inspiration yo gukorana na Mr Joker, mu gihe kenshi novuga ngo abantu baba star, kenshi abantu bamaze kubaka izina mwama mwirengagiza abantu baba bagicaruka, ariko MB Data akaba yaremeye gukorana na Mr Joker mu bikorwa vyiwe byose? Bo ico kintu uvuze ngo twama twirengagiza canke bama birengagiza abantu bamwe abantu bacaruka batigira iki, bo iyo ni imvugo yawe ukoresheje kandi umva ntawo gutahura nabi. Gusa kira muntu wese afise ingabire, burya ingabirano ntigira urafise kuvuga ngo je ndashoboye, kuko nawe urafise ico ushoboye nimba je hari ico nshoboye. Kira muntu wese ashoboye ku kintu ababona ati kintu ndagishoboye, kandi kuca agerageza canke kuca abona ko gishoboye kumushikana kure, ico kintu abagishoboye. Rero gikuru nuko kumva yuko kira muntu wese afise uburenganzira bwo gukora ikintu yiyumva ngo gishoboye kumushikana kure. MB Data, novuga ngo twarabonye kimwe mu bintu tutashoboye kumenya neza impamvu ico kintu coba cabaye. Turabona yuko indirimbo ndakesera mwasohoranye na yari Mr Joker featuring MB Data, ariko tukayibona kuri YouTube ya MB Data na YouTube ya Mr Joker. Mbega kuki yagiye kuri YouTube zose? Bo urabona mu bisanzwe iri kuri YouTube ya Mr Joker, ijya audio yagiye kuri ntuze kuri channel yanje, bijya ni ibintu bisanzwe. Ego, ni ibintu bisanzwe. Ya abantu kenshi iyo umuntu akoze indirimbo abantu bari babiri, hakaba harimwo umwe novuga ngo amaze kubaka izina gose, iyo ndirimbo nkuko ijya ndakesera yariye hit, abantu benshi usanga baguma biyumvira indirimbo ni ya MB Data, indirimbo ni ya MB Data, ugasanga wa wundi bamushize ku ruhande. Mbega ntubona yuko bishobora gushika abantu bakaguma biyumvira yuko indirimbo ari iwawe mu gihe yari collab? Boss wanje namba indirimbo ni ya Mr Joker, kandi azi benshi barabisobanukiwe ko indirimbo ari ya Mr Joker. Ya turaje MB Data, inyuma y'amezi makeyi atarenga 3 uraje n'indirimbo yiwawe, indirimbo wisekira mwakuye. MB Data, akabazo abantu benshi bakunda kwiyumvira, kuki MB Data afise amatitre novuga ngo abantu benshi badakunda gukoresha y'ikirundi naho nyene kimwe c'indani? Bo nuko ndo murundi amikina cye kurikira samezi 3 aheza, ahubwo aheza indwi 3. Aheza indwi 3. MB Data, mbega MB Data Kubera iki ico kintu kiguma kigaruka? Kuki uguma usohora indirimbo nk'uko kose? Mbega MB Data ni indirimbo nyinshi avuze, avuga ati nkeneye kuzisohora hamwe abantu ndabamena amatwi, bimeze gute? Bose ukuvuga ngo ntegerezwa kuzisora kugira ngo mene amatwi abantu namba, sindiko ndakorera muri competition, sindiko ndakorera kuri baranyica, ariko nakubwiye kuva ubwa mbere umukozi agizwe n'ibikorwa. Ya, umukozi agizwe n'ibikorwa. MB Data, tukiri aho nyene, a cappella y'indirimbo y'iwawe nshasha kiramwakuye kugira ngo tubandanye n'ibibazo byacu. Ca gisigo kimutuma akunda amahera kiramwakuye, kigomba kwaba nk'uko cabaye, kiramwakuye, kiramwa. Ya, tukiri aho nyene, MB Data, ico gisigo ko turumva yuko ubwo butumwa umengo bwerekeza ku muntu, ico gisigo ariko uraririmba cari gisigo nyabaki, bro? Bo, ubwo butumwa bwerekeza kuri je, bwerekeza kuri urya, bwerekeza kuri uriya, kuri bariya, natwebwe nabo nyene aleje. Nuko nyene ibintu bitegezwa kuba. Urumva rero tumaze kugenda kuri ico, musanzwe ico gisigo na bagenzi babi, abantu baba guhanura nabi canke abantu bakora inzira mbi, nkaho urapfise abantu boguhanura ati reka ku kazi uriko urakora ntaco kamaze, ntaco kagira, kandi ubona ko gashobora kugutwara imbere, ugasanga nareka gutwara mu bintu vy'ibintaza, reka genda mwishire ku marigara muterame mugirike okay, ariko ikintu wari utegerezwa gukora kugira ngo nawe mu buzima uzobe ikintu, mugabo ugasanga reka guteshe ya ntumbero yo kuri kazoza kawe. Kandi igisigo canke satani nta munsi n'umwe yipfuriza ineza umuntu, yipfuriza inabi umuntu kugira ngo ahushe kimwe yarafise kugira ngo arogote ku Mana. Ico cyo ndazi ko ariko kimeze, na nico gituma rero mu gihe wakuwe ni dayimoni, urumva cyumva ingene bitegezwa kugenda, urumva ubutaye intumbero, ugeze kure, ntushoboye no gukora, ntushoboye no kugera kuco ugomba gushika ko. Nukuvuga ivyipfuzo vyaco ni ukugira ngo bigutakaze, bigushire kure, nubwo ukwibaza ngo ugomba kuvuga ukuri cyangwa ugomba kugenda, usanga uri kuragendera kure yuko wategerezwa kubaho, ugasanga uri kuricuza, kandi kimaze kukononera ubuzima uricuza ukabura n'ico utegerezwa gukora mu nyuma. Yego. Ya, MB Data, ariko turaho nyene, hariho umuririmbyi yavuze ngo kirazira guca ku ruhande, ngo guca ku ruhande twabihebeye amakinga, ariko MB Data uravuze ngo jewe ngo na wewe na bariya na bariya na bariya, ariko iyo uvuze uko wonya cume ngo hari ibintu bifobetse indani. Mu gihe twumva indirimbo, tugerageje kuyumva, turumva yuko umengo hari ikintu camubaye ko MB Data avuze ati uyu munsi reka ndagishire hanze, mbere ngira ko mpanura n'abandi ico gisigo ntikize kibakure. Ariko MB Data, urashobora kutubwira ico gisigo kweri, raba abakunzi biwawe ubibira akabango, babwira ati ico gisigo ni iki, hamwe n'umuntu azogira umutima wo gutumbera ico gisigo azoca kare? Bo, ikintu ca mbere na mbere nagomba kuvuga, ni kubera nagomba kukubaza, none umwigisha yigisha umunyeshuri umwe mw'ishuri, nagira yigisha abanyeshuri? Ego, yigisha benshi. Nanje cyo kubona aririmbye irya ndirimbo si uko byamvuyemo canke byamvuyeko, nuko ari inspiration yaje kugira ngo ikintu gitegerezwe gukorwa. Ni ukuvuga nkuko bisanzwe, bavuga ngo mbwira gito canje n'icundi cumvireho, nimba ntibariye canke ntabariye wewe, hari uwundi yoba yaravyakiriye, ubwo kila muntu wese yakira message uko yumvise canke uko yumvise itegerezwa kuza. Urumva si kuvuga ngo nadisinze umuntu canke nagize ko ya namba na kintu cabaye, gusa just kugira ngo twese tumenye iyo turiko turaja. Ego. Ya, mu majambo make utiti ibyo navuze si novuga ngo ibintu vyambaye ko, ahubwo narahanuye. Ego, narahanuye. Ya, MB Data, nkuko ubije turabona yuko ufise inguvu nyinshi muri uno mwaka wa 2020. Mbega MB Data, nibihe bindi bikorwa biri nyuma y'ibinya? Twitega ikindi gikorwa ryari, mu gihe turiko turabona uri kurasorana inguvu nyinshi? Ikindi tucitege ryari? Muri ino minsi nyene. Muri ino minsi? Ya. Bro, kurenze. Oya, sindenze, ndi mu bikorwa, ndi mu kazi. Ya, turaje rero twiyerekeza navuga ngo muri industry ya music, nk'iyo nkuko musanzwe mubikora, navuga ngo haraherutse kuba ihiganwa rya Isanganiro Award na AJS. Ndibaza ko warabikurikiranye ko uri umuririmbyi w'u Burundi. Ugerageje kuraba, mbega hariho benshi bidoga ngo urumva ngo hari abaduhaye ngo ama award ngo atagira utu envelope inyuma, ngo biki n'ibiki. Mbega uri kuraraba bijya bintu, kuri wewe n'ikihe kintu canke n'ubuhe butumwa wotanga kuri ivyo bintu, mu gihe bamwe baja kubitora ariko bakidoga bagiye kubitora? Bo, kuri jewe ntaco navuga kuri ivyo bintu, kuko wahabwa ikintu nyamukuru mwari mukwiye kubivugana ko n'ababitanze. Hama ikindi naco nategezwa kongera ko kuri ico, nuko kila muntu wese akora ikintu selon ahageza. Umuntu akora ivyo bareha, niba bakubwira ngo inkezekera ubwo zireho, urumva nimba bikorwa bakageza ngaho, ni ukuvuga niho baba bageza, niho uburyo buba bugera. Ego. Ya, ariko nkuko naho wavuze ngo turabe ngo twerekeze ngo kubabiteguye, baca umugani mu Kirundi ngo umuryango bumwe akagira nte? Aritukisha. Natukije umuryango. Oya, aritukisha. Ntacyo basi. MB Data, kuri wewe niyihe mpanuro basi uhabo baririmbyi baja kwidoga kandi bemeye kuja gutora ivyo bintu? Nta mpanuro noba, ahubwo ikintu nyamukuru gusa bo. Nk'impanuro y'iwanje nokumva ko umenga yoturuka ku mutima kandi atari y'uburyarya, nuko twokundana tukagiranira ubumwe vyonyene, hama tukanatahura yuko na situation turimwo mu gihugu mu Burundi umuziki biracagoranye cyane. Yego. Ya MB Data, mu Burundi umuziki uracaguranye cyane. Mbega muri kino gihe canke muri uno mwaka wa 2021, MB Data hariho ibintu iyo bariko aradutegurira, novuga ngo bijanye na concert, canke aracakora indirimbo, hama bimeze gute? Ego, hariyo ama concert atandukanye, ndazi nzu yabamenyesha vuba. Hariyo n'intuze n'izindi ndirimbo nyene zigiye gusohoka, ama video n'ama audio. Umva, byose ndazi simpora mvugiraho ikintu kitaragira ucumenga turiko turiyamamaza, mugabo ikintu gikuru nuko tuvugira mu bikorwa, kuvugira mu majambo hako twovuga ejo bigasiba ukaboneka ko turabangushe. Ego. Ya MB Data, mbega igikorwa ciwawe kiramwakuye, indirimbo nshasha wasohoye, twitege video yayo canke bimeze gute? Nta kwitega video yayo, ahubwo ni ukwitega video y'indirimbo ikurikira. Ah, mu majambo make nta projet yo gukorera video kiramwakuye ufise? Ego, ntayihari. Ya MB Data, tugushimire kuri kano kanya waduhaye, twongera tugusaba aka cappella kugira ngo dusozere, ushimire abakunzi b'umuziki n'abafana biwawe muri rusange. Ushinga igitsintsiri ca mugenza ugatera ikizakagwawe, ico gisigo wishinga ukakibwira ibyawe, erega naco kiguhanura atari ukubomora, niko kazi kacu. Uraja ngaho ugafyeta indimi ukibaza ko ari mugenzawe, ni makwekwe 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 na wey. It's your boy MB Data Boy, love you so much. Ya MB Data, tugushimire, twizera yuko n'ikindi gihe twagukeneye uzotworera nkuko wabikoze, bro. Ndi hano jewe, ndi nk'ingata. Ya, turagushimiye. Ya abakunzi ba Ndaha TV, nkuko mubibona yari MB Data, wa musore wanyu, wa musore karakora ibintu bihambaye. Genda, nimba wowe utarajayo, ugende kuri YouTube wandike "Kiramwakuye" by MB Data, ukurikirane indirimbo, ntibagire gusiga ko commentaire, wongere ugende ufyonde kaya gakengeri kari ku ruhande, canke ugire subscribe canke s'abonner bivanye n'ururimi wewe ukunda kuvuga. Turagushimiye, gumana natwe n'ibindi bihe tukuzanira ibiganiro bigiye bitandukanye. Imana ibahezagire.